svo er þetta spurningi, Jón, hvað myndir þú geta sagt að séu svona einhvern veginn skilabúðin til þessa fólks frá borgarbú? Sko, ég náttúrulega borgarbúi. Ég frekar venjulegur borgarbúi. Mér hefur fundist stjórnmál á Íslandi verða leiðinlegri. Og þegar að sem sagt hugtakanotkunin er orðin svo mikil og óskiljanleg og ég hef verið að horfa á stjórnmálamenn tala og ég tíni þræði bara. Það er einhver að tala og ég hef búin að tína þræði eftir bara nokkra setningar og það koma hugtök sem að ég hef engan skilning á. Og síðan er annað líka sem að ég held að hafi skaðað stjórnmálaflokkana mjög mikið og það eru þessi prófkjör. Ég held að það hafi skapað mjög mikla tortryggni og paranóju innan flokkana og fólk skynjar það, venjulegt fólk skynjar þessa tortryggni og paranóju og maður fær einhvern veginn á tilfinninguna að þetta sé hljómsveit sem ná ekki alveg að spila saman, sko. Því að það sé einhver svona innbyrðis reiði og ég skrifaði mjög mikið á það og síðan bara svona þreita á þessi alvara til dæmis sem að þetta húmorsleysi það er einhvern veginn alveg búið að taka allan húmor út úr pólitískri umræðu eða ekki allan, ég segi það ekki, en það er mjög algengt að hún sé gerð eins óaðgengileg og leiðinleg og mögulegt er þannig að þetta sé einhvers konar svona búbluheimur sem aðeins útvaldir eigi aðgang inn í og sé öðrum einhvern veginn óviðkomandi og ég hef alltaf sko litið á, ekki fylst mikið með stjórnmálum og svona litið á þetta sem hluta bara á mínu lífi og hérna sem ég bara sætti mig við og svo bara geri ég mitt og þau geri sitt. En síðan hefur þetta alltaf meira og meira impact á líf mitt, truflar mitt líf. Þannig að ég hugsaði bara, okkur get ég ekki bara farið og trufla þeirra líf. Það er náttúrulega viðbrögðin við ykkur, sérstaklega síðustu vikuna, voru náttúrulega þau bæði frá hægri og vinstri og maður sá það í Mogganum, maður sá það á svona vinstri sinnuðum blokkum og svona, að þið væruð boðflennur. Já. Þið væruð að fara inn í partí. Já. Þessum þið væruð ekki að... Skilaboðinni hafa verið svolítið þannig. Þú ert ekki velkominn hér í þetta partí. Þetta er ekki fyrir fólk eins og þig. Þetta er öðruvísi partí og...